Sabtu datang ke tempat saya jam 8 malam. Makan-makan ya, Mak. Malam apa? Tiban gua masalah mindset. Malam Minggu. Malam Minggu kapan? Besok. Malam Minggu besok? Iya. Saya nggak bisa, Pak. Ada apa? Acara apa? Sunatan saya, Pak. Suratnya udah mau kasih. Suratnya udah mau kasih sama Mami. Gimana, gimana dong? Kenapa lu nggak paksa? Udah mau paksa. Kan lu kasih surat sama gua. Tolong suratnya kasih Bang Mali. Tapi mama gua aja Bang Mali, mamanya ada surat dari Omar. Mamanya nggak mau. Lu ngomong ngelayunya kurang sih. Lu gila, mana gua ngelayu Mali? Lu yang ngelayu Mali dong. Bukannya begitu maksud gua. Lu ngomongnya yang pas, bilangin. Mali ini surat dari Omar. Tahu gua nggak tahu isinya. Biar lu terima deh, tolong. Kasihan dia gitu. Gua udah ngasih dia. Lu ngelayunya mesti yang hot. Terus? Lu ngelayunya mesti hot. Lu selama ini ngelayunya Bang Mali yang ibu. Hanya bilang, wih. Nggak bisa. Lu ngomongnya kurang pas sih. Ngobrol begini. Bang Mali, Bang Mali. Gua ngomong karena apa? Karena lu kan gua anggap orang yang jujur, temen gua yang setia, sama-sama satu kelas. Gua percayain ke lu sama dia. Lu ngomongnya nggak tepat apa-apa kalau Bang Mali, Bang Mali. Nah, namanya gua ngomongnya gini, gua bilang Bang Mali, dan lu ngasihin surat ini. Ini ada surat dari Omas. Ini ada surat dari Omas. Gue nggak tahu isinya, tapi kalau lu mau baca, baca aja. Kalau lu baca, kasih gua, Bang Mali nggak mau nolak. Lu tinggalin berdua. Ya lu begitu sih. Nggak apa-apa lu berdua, kalau ada gua, kalau ganggu nggak boleh dong. Ya deh, nggak apa-apa, nggak apa-apa. Yuk. Jangan lupa ya. Apaan? Ntar beres. Beres ya. Leh, leh, makan apa lu, Leh? Makan apa, kek? Apa urusan lu? Jadi makan gituan, mendingan makan ini, Leh. Nih. Makan bibir lu. Emang bibir gua apaan? Emang bibir gua apem? Sembarangan aja, Leh. Lu makan apaan? Ya, makan lemper. Nih, Leh, nih risol, Leh. Leh. Oh, gua maunya ini mau ngapa emangnya? Enggak, nih kan, ini kan, gua bantuin si Dedi bikin gini, cobain deh. Emang gua nanyain, mau bantuin kalau mau buang urusan lu. Leh, Leh, Leh. Leh, Leh, kemarin lu nerima surat gua nggak? Kagak. Leh, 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 gua bawain, gua mah sayang sama lu tuh. Lu juga bisa ngambil sendiri. Enggak, gua makan kesian sama temen. Repot amat ya lu. Apanya repot? Enggak, Leh. Gua nanyain tuh surat yang kemarin sama si itu, emang apa lu nggak terima, Leh? Nggak ada waktu. Emang lu kerja apa? Mau aja, gua lagi mau makan nih, jangan ajak ngomong aja dong. Emang kerja Lu mulut tuh kayak bayar, Leh. Mana kagak mau halus-halus itu makan dari tadi. Oh, lempernya udah telat. Bukan telat, lu gigi lu nggak ngepas sama lemper. Pakai ngatain bibir lu kayak jok beca. Jangan ngomong lu, gua mau makan nih aja, enggak, gua bener lu. Leh, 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 gua mau ngomong serius sama lu, Leh. Tadi mau ngomong nggak ngomong lu sama gua. Habis gua belum sudah lu pindah, gua belum sudah lu pindah. Lu duduk dong yang nenem, jangan jalan mulu kayak cebong. Nenem emang gua yang ngempang. Gitu, Leh, Leh, Leh. Leh, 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 Leh. Sekarang gua mau ngomong sama lu. Leh, Leh, tungguin gua apa, Leh? Jadi kayak kucing garong lu. Lu nya diem apa? Gak ada nenem lu. Terus lu mau ngomong apa sama aku? Ini nih, Leh, kemarin kan gua nulis surat sama lu. Lu baca belum? Gua nggak, pokoknya jujur aja ya. Mesti kayak nggak ada harapan depan sama lu. Hah? Gua nggak ada harapan. Emang saya kayaknya ada perempuan lagi di dunia ini. Kayaknya kalau gua kawin sama lu, untung penghulu rugi gua. Emang apa? Lu kan bibir begini kalau ngiler bisa gua kanyut. Li, Li, kalau menghina orang ngaca dulu, Li. Jangan demenin, Li. Siapa bilang? Emang iya. Siapa bilang? Emang iya lu kagak ada yang demenin. Lu kenal LP nggak? Penyanyi dangdut, kenal nggak? Kenal. Nah, syukur kalau kenal mah. Emang LP demen lu? Gua demen dia. LP Lah kagak inget-inget aja sama gua. ngaca, Li, ngaca, Li. Lu masih bagus ada yang demenin daripada kagak sama sekali. Mendingan gua. Bayar lu, takut banget lu. Bayarin utang lu. Ini ngapain pagi-pagi berdua-duaan, ah? Ini bu, utang gak mau bayar. Siapa yang punya utang itu? Curiga. Ibu curiga, jangan-jangan kalian ngapa-ngapain di sini. Sini, mari. Sini. Ya bu. Tadi Dedi bilang kamu merokok di kantin. Enggak bu. Betul bu, bukan saya merokoknya. Apa yang cium? Iya, kamu merokok kan? Cuma sekali bu. Sudah bilang berkali-kali, jangan kan merokok. Nggak boleh. Kalau di luar nggak boleh, apalagi di kelas, apalagi di kantin. Nggak boleh sama sekali, Mali. Maaf. Kamu mau jadi apa? Kamu Lu jangan ngomong, Li. Lu makan sapu-sapu aja, Li. Kamu lagi nyebut-nyebut narkoba, narkoba segala macam. Nggak boleh. Saya nggak ngomong narkoba, Bu. Sapu-sapu. Sapu-sapu itu yang ngeri nyapu kemari. Karena dengan gak kelolodan lu. Itu hanya kayak orang-orang. Kalau nggak lu makan cincau aja, Li. Cincau. Sabu-sabu itu nggak boleh. Nggak boleh sama sekali ya. Putau, Li. Putau. Li, kamu lagi nih. Putau. Lu kenal putau nggak, Li? Yang hijau-hijau, Li. Terusnya Yang bakal... hijau-hijau mah bukan putau. Apaan? Bakpao. Mas, nggak boleh begitu. Emang iya, Bu. Emang iya, Bu. Pakai... Ini lihat, lihat, lihat. Emang udah makan si koba emang susah. Apa sih koba? Si Koba teman si Kobe. Narkoba, narkoba itu nggak boleh. Haram, nggak boleh. Kayak kamu paling gimana sih? Kamu pakai baju kok nggak benar kayak begini, kayak preman. Maklum bu. Emang preman, Bu, dia premandi dia mah. Ibu benerin ya. Maaf bu. Harusnya begini. Ini Sekolah. lagi kerah-kerah naik menjadi Dracula apa? Memang Turunin dari dong. mana juga ada Dracula semua, Bu, dia mah. Saya minta maaf. Pelan-pelan ya. Iya bu. Ini juga dikancing dong, aduh. Soalnya. Kancingin sendiri deh, ntar ibu. Aduh, saya nggak lihat. Macam lagi. Saya nggak lihat bu. Hei, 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 hei. Cacak. Pakai topi juga dibaliknya begini, jangan dong. Saya soalnya kan usia saya masih terlalu muda jadi belum pengalaman pakai. Topi, Li, topi pakai lu songong banget sih. Lah kok pakai pet dua lu, Li? Pakai pet satu aja, Li. Tadi mah ini doang. Pet cuman ini aja. Itu ini. Ini ibu. Maaf bu. Betul-betul deh kalian ini. Kalian berdua mestinya belajar, Iya bu. saling membantu. Iya. Jangan malah berantem. Ini bibitnya, Bu. Ibu berangkat jam berapa dari rumah bu? Ya, lu nanya Kenapa emang? Bisa nggak besok saya jemput? Ya bu, si Omas terlalu mengganggu. Kamu itu masih kecil, nggak boleh ya. Katanya gue masih kecil, Ntar dulu, apanya yang kecil? cucunya. Saya ini bu, Lu sekolah, ini ceritanya lu sekolah. kebetulan besok ayah saya kan libur. Ya, ayah. Saya sekali-sekali pengen jemput ibu gitu pulang sekolah atau pergi sekolah bisa nggak bu saya jemput? Naik apa? Bus. Kamu tuh mesti malu sama dengkul. Dengkul kamu harus ketutup baru boleh naksir sama ibu ya. Bercanda Kalau aja. dengkul masih di atas itu nggak boleh. Kalau celana masih di atas nggak boleh naksir sama ibu. Maaf bu, jangan itu sama saya. Ini ibu dulu, lu jangan kurang ajar lu. Ini nggak sopan berarti kalau begitu caranya. Maaf bu. Ini kurang ajar nih bu. Saya dijorokin. Itu kan nggak bagus, itu nggak sopan. Mari kira-kira lu cerangin begitu nih. Lu cerangin nih. Itu fitnah namanya nih. Lah gua lagi dari sendiri aja begini. Siapa yang jorokin lu? Lu nyalain untung lu. Enak aja lu. Kamu itu nggak pernah bertobat ya. Setiap tahun, setiap ada guru baru yang cantik, pasti kamu taksir. Emang ini mah pakar emang, Bu. Ini udah bukan pakar lagi, Bu. Akar. Kalian berdua pacaran aja. Sama siapa? Mending kamu pacaran sama Omas. Kayaknya kalian berdua akan jadi pasangan yang serasi. Bagaikan Romeo dan Juliet. Tapi kayaknya nggak level bu kalau saya pacaran. Muka lu. Fitnah level. Kamu kira Begitu sih aja. level level. Udah. Berantem terus. Nggak bu. Sekarang mendingan kalian berdua belajar. Siap-siap untuk masuk ya. Iya, Bener ya? Iya, Bu. 10 menit lagi bel. Iya, Bu. Iya, Bu. Iya, Ibu mau ke kantor dulu ya. Iya, Bu. Selamat pagi. Ibu cantik dah. Terima kasih. Saya Saya kalau ngeliat ibu senang udah ibu. Kalau ngeliat gue, Puyeng. Lagu lu nih, apa-apa di depan guru cari muka, gue yang salah-salahin. Cari muka lu, muka gue hilang. Ya maksud gue jangan begitu dong. Guru juga lu nggak punya etika. Alah, gua tahu lu, tahu lu. Apa? Cembokur kan sama ibu kan? Ya kan? Oke. Tadiannya gue cemburu, sekarang mah ngapain gue nyemburin orang kayak begitu? Alah, dusta kok pada pulang. Gue kirain si Mali udah berubah, nggak taunya kayak gitu-gitu. Ini, asal kamu tahu. Iya, Pak. Omas sama Nori lagi ribut. Nyebut sholat, Pak. Ngeributin si Bolot. Nggak nemen. Bukan. Yang Omas nggak nyuka sama nyemolot. Iya. Omas sukanya sama Makli. Tapi gimana nih? Nih, Nori nih. Yang pada pindah semua. Udah. Bolot nih, Ya, yang sudah-sudah. Ya, lain kali jangan pada begini ya. Malu. Ini udah tua. Mungkin. Jangan pacaran dulu. Yo, ya jadi sama itu, Pak. Kami langsung. Kalian kan? Mau kemana? Ibu guru kan lagi kawin. Udah. Jangan pada ribut. Jadi begini. Saya tanya kalian semua malam minggu punya acara nggak? Saya enggak. Saya enggak, Pak. Nggak ada, Pak. Saya kawin. Ngomong nggak urus kawin dipikirin. Emang ada apa, Pak? Malam minggu, tolong diluangkan waktu datang ke tempat saya jam 8 malam. Ah, makan-makan ya, Mak. Malam apa? Ribet gua masalah mencret. Malam minggu, Malam minggu kapan? besok. Malam minggu besok. Iya. Saya nggak bisa, Pak. Ada apa? Acara apa? Sunatan saya, Pak. Habis. Tunggu. Dia disunat biar nggak mudek. Kan yang sunat kambing lo. Ini acara malam minggu makan-makan ada acara apa, Pak? Ah, bapak mau tunangan sama gadis pilihan bapak. Mama mau tunangan. Mau kawin. Iya. Eh, mana minta? Iya. Mana minta? Gue ngapa jadi nular sih ya? Kawinnya sama orang mana, Pak? Tetangga? Sama orang sini juga. Ah, sama. Ah, baik. Sama. Ambil dah bolot, ambil gua ada lagi yang ini. Kemarin sekolah mana nih? Eh. Ini apaan ini? Apaan ini? Eh, Mau kawin. apaan ini? Kamu mau Kawin kawin sama Nori. Masa gua kawin sama kuntilanak? Maksud sama siapa dong, Pak? Oh, kagak jalan lagi. Kamu, Mas, kamu. Ah, nggak bisa masa gua kawin sama sekolah. Yang ini, yang ini. Iya. STNK-nya mati. Kan emang gua motor. Berarti Bapak kawin sama Ibu. Bapak kawin sama siapa, Pak? Mau tahu? Iya jelas, saya pengen tahu dong. Pasti ada surprise. Pokoknya orangnya nggak jauh dari saya. Oh, Mali. Aduh. Sama Mali, sama. Cocok, cocok lo berdua. Eh. Oke banget, kita yuk, yuk. Nyium, nyium. Ayo, ayo, ayo. Bukan anak gua anak lima. Enggak. Pilihan bapak ini ibu guru. Hah? Pilihan bapak ini. Jadi ini? Iya. Jadi yang saya cita-cita dulu kawin sama Bapak? Kawin sama Iya.